أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Manga uripen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tanu di mbantu-bantugen su Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagu di tanu di panginsukuran. Sabap ku manga limu nian, a uba tanu pegkuinta, na di tanu magaga kuinta. Tetaru kiyataru nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, uba niu pegkuinta a giyangkautu a manga limu aken, na di niu magaga kuinta, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagu aya pan man a dait, aya dait ku mama na, aya dait sii rekitanu na mabaluy tanu a minas shakirin. Mabaluy tanu a mategel i kapanalamat sii ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, melagid a giyangkautu a maitu mala a pekatarima tanu a limu a pun sii ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtaru nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la in shakartum la azidannakum." Uba bu a tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala ka penalamat kanu. Upama ka tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala ka penalamat kanu, na pamaguman-umanan aken rekanu a tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala a giyangkautu a manga limu aken. Giyangka pan man a kapanalamat, manga uripen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sipat anan a sipat u manga mu'min. A miyadtaru u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mismo i midtaru sa miyamemesa. Miyamemesa su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u manga galebekan u manga taw a manga mu'min. A pidtaru u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara, fakana khairun lah. Wa in asabathu darra sabara, fakana khairun lah." Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pekemesa sa giyangkautu a manga taw a manga mu'min a languan a galebek ian, languan taman a sakru kabinteng ian, languan a galebek ian, languan a galebek ian, na langun mapia. Na da den a tig u Rasulullah a matuun ka a ba salakaw inu tabia na giyangkautu a manga taw a manga mu'min. Entu na i manga sipat, udi na manga galebekan a giyangkautu a manga mu'min, amay ku miyasugat siran, ha? Amay ku miyasugat siran a bataluan a pun sii ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Na di ran entu di sabar. Di ran di sabar. Na amay pan ku miyasugat siran a mapia, ha? Amay ku miyasugat siran a mapia, na di siran di panalamat sii ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat na rinizkian siran u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tamuk, maitu mala, na di siran di panalamat sii ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amay pan ka miyasugat siran a bataluan, ibarat na biyatalu sii ku tamuk ian, na di nian entu di sabar. Ha? والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Su siran antu a tig nilan, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, amay ko miyasugat siran a bataluan, na iran di tedun na giyangkanan a batalu na punan anan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya rek tanu miyatalu na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ru tanu lun pangundun, a tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, pembatalu tanu u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka an niyan mailay أيكم أحسن عملا. Pembatalu tanu u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka an niyan mailay, an niyan katukawi u antaw lun i mapia rekitanu i manga galebekan. Ilayn tanu, manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkautu a udi na da den a sakataw a nabi a ba da batalua u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana niyan na tanda utu sa su mambu su manga anbiya, manga nabi, na pekababayan u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tanda mambu sa kiyababayan ka u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amay ko ini-examine ka niyan, amay ko biyatalu ka niyan. Amay ko biyatalu ka niyan. Na kailangan, na amay ko biyatalu ka u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kailangan ka a giyangkautu a kasabar. Kailangan ka a giyangkautu a kapakasabar ka. Su kasabar, manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aden lun i telu timan, telu ka klase. Su kasabar na aden lun i telu ka klase. الصبر على طاعة الله. Ikaisa a kasabar na الصبر على طاعة الله. Giyangkautu a pesabaran ka a giyangkautu a unut-unut ka sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibarat a su Allah Subhanahu wa Ta'ala na inipaliugat iyan rekitanu a giyangkautu a kasambayang tanu, kitindegen tanu sa giyangkautu a lima waktu. Na pesabaren ka utu, apia maregen reka, na pekasabar ka kagiya inisugu reka u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua a kasabar na الصبر على معصية الله. Pesabaren ka pan a giyangkautu a manga inisapar reka u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya sampul iyan, na ibarat na su kazina na marata, ugaid na pekababayan galebek u manga taw. Ha? Su kainem sa makalangut na pekababayan u manga taw. Ugaid na inisapar u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bapia pan lun na pekasabar ka kagiya inisapar u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu a klase a kasabar na giyangkautu a الصبر على ابتلاء الله. Giyangkautu a kasabar sangkautu a langun-langun a manga bataluan u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya pidtaru u Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Baqarah, a batalu tanu u Allah Subhanahu wa Ta'ala: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين. Ha? Pidtaru mismo u Allah Subhanahu wa Ta'ala a batalu tanu niyan bun ko manga tamuk tanu, na gu su manga ginawa tanu. Ha? Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, di tanu pan di makapanalamat sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap ko kiyakumplito tanu sa giyangkaini a ulan-ulan a Ramadan. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyangendaw tanu niyan sa mapia a pesuan tanu amay ka mapasad a giyangkaini a shahru Ramadan. Pesuan tanu sa giyangkaini a Shawwal. Tig iyan a من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Ha? Entaw lun, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i kiyapuasa niyan, udi na pigpuasa niyan a giyangkautu a ulan-ulan a Ramadan. Na urian niyan na initundug iyan lun a giyangkautu a nem gawii sii ko Shawwal, na datar u ba aya niyan kiyapuasan na giyangkautu a saragun. Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ped pan a limu a pun sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na giyangkautu a kiyabaluy niyan sii ko oripen iyan a miyamuasa a aden lun i dua timan a babaya. إن للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. Ikaisa a babaya a bialuy u Allah Subhanahu wa Ta'ala sii ku manga taw a initindeg ian a giyangkani a ulan-ulan a Ramadan na giyangkoto a babaya ian amay ku kembuka. Ikadua a babaya ian na giyangkoto a babaya ian amay ku ipembaratmowa ian a giyangkoto a Kadnan ian a giyanan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga oripen u Allah, na giyanan a babaya a miyadtalu u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di nan kasampay. Inunta bu na aya pakasampay run na giyangkoto a manga taw a mu'min a initindeg ian a giyangkoto a puasa. Aya ran di mbabanugen, aya ran di pangilayn, na giyangkoto a ikasusuat rekiran u Allah Subhanahu wa Ta'ala sii ku pangakalangu-languan a manga gandutan iran. Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyangkaini a gawii imantu na giya den ba i pinaka-special, pinaka-special u langu-languan a manga Muslim sa giyangkaini a dunya. Ha? Giya الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى من خلقه، أما بعد. Manga oripen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa giyangkaini a ulimpusan a gawii a ulan-ulan u Ramadan, na inipaliugat ian rekitanu a giyangkoto a kitunayn tanu ku zakatul fitr. Sa giyangkaini a last a gawii ulan-ulan a Ramadan, na inipaliugat rektanu u Allah Subhanahu wa Ta'ala a giyangkoto a kitunayn tanu ku zakatul fitr. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان، صاعا من تمر أو صاعا من شعير، على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inipaliugat ian rekitanu a giyangkoto a zakatul fitr sa sa'an minat tamr, sa sakagantang, aya maana nian na kurma. Kagiya sa ku timpu u Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya di ran di ipaguyag na giyangkoto a kurma. Na ibarat sia sa Pilipinas, na aya mambu majority a di tanu sia di ipaguyag na giyangkoto a begas. Na ibarat u giyangkanan a sakagantang, na ibarat sia sa kiluan na 2 ka kilo agu tenga. Na giyangkanan a kitunay tanu sa zakatul fitr na wajib anan, ha? Taman ku den na amanan na bu miyaka-exempted sa alal abdi wal hurri wal dhakar wal untha. Taman ku amanan na uripen, ha? Uripen, darudaya, mama, babay, maitu, mala. Na inipaliugat lun a giyangkanan a zakatul fitr. Aya hikmah sa giyangkanan a kiinggan tanu sa zakatul fitr na su kiyadtalu u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig ian a farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr tuhratan lis-saim minal laghwi war rafath wa tu'matan lil masakin. Ha? So, aya hikmah, inu aden a pagisa, ibarat, entu na i kahanda sa giyangkanan a zakatul fitr. Na aya kun a kahanda a miyaaloy sa hadith a pidtalu u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ipelimpiu anan sii ku manga puasa tanu. Ipelimpiu. Pun ku manga kadtalu a manga rarata. Ibarat na sii ku ulan-ulan a Ramadan, na miyakapamaganta ka, miyakadtalu ka sa manga rarata a da nengka mipaar, udi na di nengka katawan na miyakapamaganta ka. Na giyangkanan a zakatul fitr, na giyanan ba i ipelinis. Ugaid na tuntayan tanu manga oripen u Allah, a pidtalu u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tig ian a, "Faman addaha qabla as-salah, fahiya zakatun maqbulah. Upama ku aya tanu kinggay ku zakatul fitr na sii ku qabla salah, na katarima uni na gitu ba i katarima zakatul fitr. Wa man addaha ba'da salah, fahiya sadaqatun minas sadaqat. Na upaman aya tanu kibegan ku zakatul fitr na amay ku makamekas a giyangkaya a sambayang, mapasad a giyangkaya a khutbah, na di den entu kitung sa zakatul fitr, ka sia kitung sadaqah. Manga oripen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا ووفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم احفظ أئمتنا وولاة أمورنا ووفقهم لهداك واجعل عملهم في رضاك ووفقهم للعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم أهلك من كان هلاكه صلاح للمسلمين، وأصلح من كان صلاحه صلاح للمسلمين. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه، وخير أعمالنا أواخره، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا دنيانا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الموت راحة لنا من كل ذنب، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.